warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruzar mas accíl, ruza accíl, kissú hotá de asé hoói no fari hálotor uore. Kissú hotá de asé, zubanottú neelile fitna fosad bari zagói. Ei fitna baribólla hono hoói de no, fitna no óibolla hoói de. Yián kissú báiyainde buzí no fare, hotá yián loi thanatani gorí de asé fitna gorí fele. Añárar yián nizor koumor mutaallik, nizor koumor mosala, koumor ettefak gorí muúmikká loi zaibólla sai, yiánolla bóli disturb ói zagói. Kiyólla, hodún maincé golot buzé de. Te hotá óilde mor báiyain, goru híbar izzot maze kuf goríbolla bóli re háin ókkole de asé, step loi de dehá zar. Te arekkán clear gorí na. Fitna no, fitna la hoidde no. Nize buzó no, táibolla hoidde mor báiyain, zara fitna goró. Onora zara goru kuf goró, añárar Meyu Media group ore 100 notto goró goi onora. Lage de ne, wallahi añí firige behás dile hoidde, onora goró goi. Goru híbar name, híbar logo loi goró goi. Osubida nai. Lekin fitna goribar niyot goró de óile, yiánor maze razi nai. Koumore ettefak gorí, koumor mosala ziyán duniyar muúntu, koumor muúntu soler. Yiánor maze koumore ettefak gorí, koumore dawot diyóre, ettefakor dawot di, Allah, Allar nobiye hoiyé torikar uore aiyóre zodi juddo jihad goríbolla goró de óile, Allar kosom, kúla tuáñralla. Goru añárar nam di, añárar logo di kúla goi, osubida nai. Zane? Osubida nai, yián mana no gorí. Lekin goru híbar nam diyóre, onora goru ore kuf gorí, fitna fosad baraibólla goró de óile, Allar kosom, ijazot nai. Gorí fariba? Yiánor maze añárar sát nai. Yiánor maze añára bilkul naraz, yián añára óito no diyum. Tara buzó no bái, zendilla goríba goró goi. Goru fene óle guta maille 50 banai fare. Bekkúne zano de hotá. Yián loi naraz no. Hók hadde halal sáte Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre nizor koumor ham yián goríbolla, hókkore jomator fúañti, hók ham goré de tarar fúañti mili zuli Allah, Allar nobiye hoiyé de torika loi ham goríbolla óile, 100 moto añára yián maze sát diyum. Buzón né? Abba goru híbar nam di logo di kúla goi, osubida nai. Orar mana no goijjum, yián maze añárar support asé. Buzón né? Lekin fitna goríbolla goró de óile, yián maze bilkul razi nai mor báiyain. Ar yián ijazot no diyum, buzón né? Etolla hámica mana gorí de, añára ere fitna goríbolla zin yara ye goijjil, añára hoi fari manúic mone mone. Buzón né? Ei kissú manúic no sini de asé. Ehón osin no sini nombor loiyóre asé, ere goliyóre, group maze, group maze fitna fosad goríbolla, fitna group ore kuf goríbolla. Ere itara endilla horkot ókkol goró de dehá zar. Etolla hotá in kobor de bazi ókkol, buzón né? Endilla no goijjó. One zodi Rohingya ói de óile, onottú Arkan zobinor hókkor zorurot. One zodi Musolman ói de óile, onottú Allah, Allar nobiye hoiyé de goijjé de torika hínore ektiyar gorá foribó, hínore mana foribó. Buzón né mor báiyain? Añí ar lamba no hoiyum, Rohingya koum Musolman hísabe, ono añára bekkúne zani, añárattú ehón solor de wokto ibár maze Rohingya koumottú nizor hókolla, nizottú gulam, nizor koumottú gulamittú azad óibolla, Arkan azad, azadilla koumottú, mane ki gorá foribó de yián nize zano, bekkúne zano de hotá. Ar zontu dehá zai no fore. Dehá dile fitnar uzul ói zagói. Etolla hoóidde mor báiyain, nize no goilleyó, nize de asé, sáñt no dileyó, fitnar ikká sáñt no diyó. Buijjó né? Nize no goilleyó osubida nai, tui no gorós deri. Ar zone bála ham goríbolla dawot diyó. Ar bála ham ar zone gorédde yián hoñsori no diyó. Ziyán koumottú zorurot óiye, ziyán Allah, Allar nobiye hoiyé de goijjé de, ziyán foros asé, yián ore hoñsori no diyó, bazi ókkol, buijjó né? Yián hoñsori dódde óile onolla nuksan asé, kiyólla one musolman de tolla. Allah bekkúnore buzíyore hók ham goríbolla toufik ata. Endilla practical dol óiyore hotá hoiyé de, endilla manúic hom táibo, añár zana mozin. Zodi practical endilla dol óiye de, endilla manúic zodi táito buliyore hotá uore nize no óito. Kiyólla ibar hákikot zani faitto de tolla. Te ere online channel de asé, maincór hákikot zani no fare. Asol hotá óilde, buijjó né? Ei beci bái inde de asé, ibare online maze sini duwa. Practically bele hotábatta hoiyore ibar hákikot, iba ki gore de, iba hoddúr manúic, ibar zoriya Allah ki ham ókkol lodde, in no zane de hoddúr manúic asé. Itara online channel hono in sini no fariba. Hotá buzón né? Añí zeddur sini. Te añí sini de kengori? Manúic ibare Allah de asé kobul goijjé, Mokka Córif accíl iba. Mokka Córif aiyóre iba añár góror maze nize baze iba aiyóre añár loi mulakat óiye, alhamdulillah, Allah mulakat goráiye. Ibar loi añí practical endilla hotábatta hoiyí. Buijjó né? Te ibar loi hotábatta hoiyí de duror maze de asé, añí sini faijjí de, buzí faijjí de, iba hoddúror manúic, ibar ham ki, iba koumolla hoddúr ham gorédde. Ar moidanor bútore manúic loi bele hoddúr taaluk asé de. Ar moidanor maze iba nize baze de asé, zin añí edde one gorí no fari, iba hoddúr goijjé de. In añí bekkún malumat añí ibattú faiyí, ar iba bana sirif ibattú mukóttu fúni de no. Añí loiyóre baáttu direct moidanottú yó malumat gorí saiyí de, iba uggwá beci hók maincór bútore. Añára buzí de golot buzái dila no, mor murubbi ókkol naraz no óiyo. Añí dekí de practical, añí nize dekí de yián hoóidde. Zane, ere kissú maincé online maze ibare buzái no fari de asé, iba hotábatta loi ere ulda sida hotá hoó. Hé no mor bái. Allaye híba diyóre ze ham ókkol loór, aññí edde hone ettur gorí no fari aijjó, alhamdulillah. Aññí Allar cúkuriya baade moulovi sáb íbar cúkuriya gorí aññí. Ei zonno báiyain, kiyólla, kessú ekká hotá uldha sidha óiye de tolla hoói dé. Ar ziín íba ziín hotá hoiyé, íin hodún mozak, kiyá lainor maze, en gorí gorí hoiyé dé. Onorá to buzí no faro, Allah. Yián ziyán, onorá uzu uzu fúinno de yián hoódde, lekin íbar hoóar hákikot, íbar hoóar maáni yián hoiyé de, íba hoiyé de endilla no. Hotá buzón niya? Íba iye hon andaz loi hotá yián hoiyé de, kiyólla hoiyé de, íba iye hákiki hoiyé de, náki mozak, mozak maze hoiyé de. Hotá yián onorá buzíle buzí faribá hákikot. Hákikot onorá buzódde endilla no, íba golot no manúic, íba beci sóiyi manúic. Buzón niya? Gurúp maze moidanot, direct moidanot manúic eçé asé, gurúp maze asé. Onorá loi taalluk táile ítarattú fusár gorí faribá. Aññí fusár goijjí de, aññí hoi fari de. Mane sirif añáre dol óiye de dur maze no. Aññí íbar mutallek moidanottú fusár goijjí de asé. Alhamdulillah, buzón, íba beci sóiyi manúic. Íbare Allah endilla hom. Sóiyi hoddúr golot hoddúr yián to hoi no farir. Baharhal, uiththé hísabe aññí onoráre baiththá gorí hotá buzái di. Uottú gaunsi hoóde headline maze leikké de. Mog bagi e óite loiyóre de asé, Thaulaiye teta ókkol, Thaulaiye tama ókkol eriya, mane PDA óite loi, Mog bagi óite loi, 500 ottún aró beci military hañsé de asé, unliwing goijjé, unliwing mane surrender goijjé, en hoódde. Yián ese tuli giyé de Kya Bdene, goto bicibbar, 250, 19 tarik, 2021. Yián ese tuli giyé de, Borma military hañsé Thaulaiye teta ókkol 500 ottún aró beci átiyar tátiyar de asé, military hañsé de asé, surrender goijjé buli hoiyóre de asé, midiyar zoriya de asé, hóbor yián zana zar. Yián ese tuli giyé de, military lobi goré de Telegram midiya. Mane military torfor, Telegram midiyar torfottú bóle hóbor bair goijjé de, e hóbor, he hóbor mozin zana zadde, Mog bagi e party adde, Taim party hoódde, Taim Amyotha Lummyo party, ítara TNLA, Mandalay de asé, PDF, ítara óite loiyóre de asé, endilla Pidu Kakuye, Teppuye, ín bekkúne 506 zon. Buzón, 506 zon, ar de asé, hátiyar tátiyar endilla guli wagaira loiyóre ítara de asé, surrender goijjé buliyóre, unliwing goijjé buliyóre zana giyé, military hañsé unliwing goijjé hoódde. Tóile zin surrender goijjé hoódde héçe de asé, morot fuain bóle 453 zon. 500 surrender goijjé hoódde héçe morot fuain 453 zon. Emiyót miyóile maiyafuain 53 zon. Baade hátiyar bóle faiyé de 78 uwá. Baade dana wagaira, guli wagaira faiyé de 6000 ottún aró beci. Buzón niya? Iín loi uddá de asé ítara unliwing goijjé buliyóre hóbor zoriya zana zar en hoór. Te nize to aró lamba likí mor báiyain, zana Bamis fori zana foriso. Te hóbor yián de asé military Telegram channel ottú publish goijjé en hoór. Military Telegram channel or háwala loiyóre hóbor yián publish goijjé de. Ei Arkanor hálot mumikkiya hondilla óiye hoóde yián de asé, Allahu alam. Ehón duniyar hálot saile ar dhoilla. Rohingyar hálot de asé, adura ta aiyé goi, Rohingyar mamala yián. Te duniyar maze de asé dhoilla bodhilla fetna fosad ókkol, dhoóñr dhoóñr óiye dehá zar. Allar ki hókum hoi no fari, Rohingya hók faibar ottót, Rohingya insaf faibar ottót, Rohingya de asé gulamittú azad óibar ottót maze de asé duniyar hálot ar dhoilla ói zargoi, Allar ki hókum hoi no fari. Fura Rohingya koum de asé Allar hañsé dua gorí mor báiyain. Añárattú duniyar báfa báfa no fore, duniyar báfa Allaye zendilla gorí endilla. Añára Rohingya koumottú de asé zalem ókkole hári loi félai de hók yián wafes loiyóre Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla azadir zindigi goráibolla Allaye añárattú yián maga fore. Añárattú kucíc yián gorá fore de mor báiyain, Rohingya koumottú. Allaye bekkúnore asé. Ehón noiya gorí abbaró zana diya zadde, kiyólla gurúp ibar hálot beci hóraf. Iín beci hoile beci maincé háin ókkole de asé ducmoni gorér. Yar age hoibar gurúpore hobar hék gorí félaiye. Yahá tak ke añár nombor ziba age accíl, híbare ehón kiccú gorí no fari. Híbare direct block goijjá. Buijjó né? Direct kompanir torfóttu, córikar torfóttu, híbare ar WhatsApp gorí no faribo, hoi kuar bon gorí félaiye. Tóile ehón fura gurúpore ar baró hék goríbolla buliyóre ducmon ókkole de asé kucíc gorér. Onoráre uottí añárar mastor Abul Kasim bái hoiccé, onorá fúno. Etolla hoóidde gurúfor maze ziín de asé manúic noiya itor, meherbani gorí Allar waste onora gurúfor rul kaida kanun hísabe nizor foricoy di aiccó. Foricoy don de asé sunnotor bútore salam dua gorón, iín ekkán din salamor musolman ókkolor ekkán sifot. Ei hísabe óile homse hom onoráttu, noiya manúic ziín itor onoráttu, nizor foricoy diya foribó. Ar salam dua di aiccó gurúfor rul kaida kanun hísabe. Yar baade yó eçé zeén ATM ókkol asé, onorár hédmot gorér 24 saá. Bana sirif ATM ókkole gurúfore hefazot goríbo héen no, gurúfor maze zedún membar ókkol asó, bekkúnor hók, bekkúnor zimmadari gurúfore hefazot gorón. Ín nizottú kéyal raká foribó, nizor nizor de asé zimmadari de adai gorá foribó, mor báiyain, buzón niya? Bana sirif ATM ókkole de asé goríbo héen no. Zibá zettún maze asó, ín zon zonor zimmadari gurúfore hefazot gorón, báiyain, buijjó né? Te Allah subhanahu wa taala bekkúnore